West John Mbiuki niariritie wingi bwa makarika ja ana baari kugia iu. Mbiuki augite kuri na bata ya untu bubu kwithirwa bukijukirwa na urito nikenda kwonokia mugongo. Mbiuki augite bakaraniria na rwang'i rwa executive rutongeretwe ni ngavana Mutuma M'Ethingia nikenda gutenga mbecha cia gukandana na makarika ja muthemba ta ju. Mutugi Kare na iji. MM Mbiuki uria ni MCA wa Igoji West nokiritie kaju kawe iguru ya kwingia kwa ana banini bari na twana, akiuga nandi kwithira baingi bao baumite nja itiguchumba, bethira bakiumira cukuru bakiremwa kumicoka, na nandi narua noka gwikitie ana bau 10 kuuma wandini ya West cukuru imwe ya uteana Bundi, iria itikairia mwana athoma ku akireraga kana kawe. Kwona twana at a tender age, na bagatuika batina opportunity ingi ya gucoka cukuru, na muno muno kwithwa maybe the families they come from, ni kwithagwa kwina thina muno muno nkinya bakuthomithia bau bangi bari cukuru. Nandi Mbiuki ariuga akareta rwaria kiri thirikari ya Meru na kinya mbunge, kwona uria ana bau bomba gutengerwa kigina kia kubacokia cukuru kenda iroto biao bitigakue kinya kethira ni bonere twana. Tukethwa at least twina affirmative action ya kuhakikisha at least an institution like this one and any other that might come up, nontu bwa gutethia this kind of children, bethwa bena another opportunity in life, at least tukaomba ku chip in some financial assistance, nikenda baomba kugata the training, na beja aja bakaomba kwithwa at least the amount of money that is here is able to cater for them comfortably, nontu ibukwona bena twana tunini. Muthiene Mbiuki ariuga ikundi bia maendeleo ya wanawake bigekirwa, ekuru bau bomba gwitithia kithomo kiri gwitana ana bau bari mantu jegie mau na ngurano cia mapema kenda kunyia na mbeu. Kuempower maendeleo ya wanawake ni kenda nabo nontu nibo be mashinani baomba gukinyira this population bagitirwa kintu civic education at least, so that if we cannot even eliminate it completely, we minimize. Ni twiji ndene ya kaunti ikwithaira kwina kigina kia NGAAF, kiria kithaa kina mwekuru kitagwa NGAAF. Itukuromba akareka miaka 5 ithira, ati twirite kigina gietu kia Meru ikio kiri kia kwenducate our young mothers na girls betu batige gutuika ekuru na mapema. Nikenda tukaumba kwariria aana betu na tumbe kubakaria na tumbe kuba support kiri baria baumirire cukuru mapema. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.